Sefydlwyd gwobr John Davies yn 2015 cof am y diweddar John Bwrllan. Un a fi am flynyddoedd wrth gwrs yn Warden Neuadd Pantycelyn ym Mhrifysgol Aberystwyth, ond hefyd un o brif haneswyr Cymru. A mi oedd John yn un o gymrodyr Rhydedd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae'r wobr yn cael ei dyfarnu am y treithaf israddedig gorau y maes hanes neu wleidyddiaeth. A mae'r wobr eleni wedi cael ei dyfarnu i Llunos Mai Annwyl Evans a raddiodd y llynedd o Brifysgol Aberystwyth. Mae Llunos yn hannu o Sir Fôn. Mae ar hyn o bryd yn gweithio i asiantaeth Deryn yng Nghaerdydd ac mi luniodd draethawd ar bwnc amserol iawn, sef a ddyle Cymru barhau i ddathlu gwledychiad Patagonia yn y 14th ganrif ar 15 o ystyried yr effaith a gafodd y gwledychiad hwnnw ar drigolion brodorol Patagonia a'r Andes. Mae hwn yn draethawd hynod ddiddorol ac amserol sydd yn crocio'r meddwl ac yn sicr yn mynd i fod yn destun trafodaeth. Dwi'n siŵr byddai'r traethawd hefyd wedi bod wrth fodd John Davies. Felly llongyfarchiadau mawr i Llunos ar ei llwyddiant. Dwi hyn o ddiolchgar os i ddweud bod wedi ennill y wobr Goffa John Davies eleni gan Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A ffwn yn gyntaf ddiolch i'r Adran Wleidyddiaeth Rhyngwladol ym Mhrifysgol Aberystwyth. Oedden nhw'n adran arbennig a wedi bod mor fugeiliol yn ystod yng nghyfnod yna. A diolch arbennig hefyd i Dr Lucy Taylor am helpu fi ymchwilio am hwnc. A hefyd diolch i'r panel beirniad. A yn ola, ac yn mwyaf pwysig i'n heulu am fod mor gefnogol hwnna i.